Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo teman-teman semuanya. Pada video kali ini kita akan buat tutorial ya cara pembuatan plakat. Jadi plakatnya itu sistem tempel pada akrilik 10 mili. Nanti hasilnya teman-teman seperti ini ya. Jadi bagi teman-teman yang ingin belajar atau mau memulai usaha tentang pembuatan plakat dari bahan akrilik ya, nanti hasilnya seperti ini. Ini tinggal kita tempelkan di tapaknya yang sudah kita buat, nanti kita proses. Nah, untuk cetaknya sendiri kita menggunakan printer Epson seperti biasa, Epson L120. Tapi ini kita pakai tinta art paper teman-teman, agar hasilnya nanti tidak cepat pudar ya. Jadi ini untuk hasilnya atau untuk cetaknya sendiri teman-teman di mirror kan. Setelah itu nanti kita tempelkan di stiker vinil berwarna putih untuk background belakangnya. Nah, nanti kita jelaskan step by stepnya ya. Jadi di sini proses cetak, kemudian nanti proses tempel stiker vinil ya. Kita tempelkan menggunakan laminasi. Oke, yang belum subscribe silahkan di subscribe. Semoga tutorial di dalam video ini bermanfaat buat teman-teman semuanya. Oke, baik teman-teman, untuk hasilnya seperti ini ya. Ini kita menggunakan stiker transparan untuk media cetaknya, nanti tinggal kita tempelkan di stiker vinilnya. Oke, lanjut ke pelapisan menggunakan laminasi ya. Jadi ini kita gunakan laminasi Promek ukuran A3. Nah, oke, baik, kita gunakan stiker vinil teman-teman untuk lapisan belakangnya sebagai background. Nah, kemudian kita tempelkan. Usahakan pada saat penempelan tidak ada gelembung atau pasir yang menempel di gambar. Nah, seperti ini. Lanjut kita hidupkan mesinnya. Air. Nah, oke teman-teman, untuk hasilnya seperti ini ya. Ini langkah selanjutnya adalah pemotongan atau cutting manual. Kita menggunakan pisau cutter ya. Ini kita geser dulu. Ini hasil. Nah, nanti hasilnya seperti ini. Nah, usahakan mata pisaunya benar-benar tajam untuk menghindari luka atau goresan yang tidak sempurna. Sedap. Nah, oke teman-teman, untuk langkah selanjutnya yaitu penempelan gambar ini di plakat yang sudah kita siapkan dan sudah kita potong kemarin ya.
Do you wanna know? Iya, ini silakan. Well, I think the introduction, and I think you'll have to listen, cause the sun is up, it's a beautiful day. My beginning will be as bright as the sun. Come, won't you come along? And it feels so bright, it's like luck is raining on me. Go and follow your heart, doesn't matter how far. There is so much love to give, something's telling me this time. Baby, baby, now I know. Baby, baby, gotta go. There is so much love to give, something's telling me it's right. When you came to me, oh I knew it's you, yeah, boy. The one to show me now and forever. No, you'll never be alone again. All day, oh yeah, all day. Please stay in my arms, boy. The one to show me if we're together. It don't matter if it rains. All day, oh yeah, all day. As long as you're in my arms, boy. It's you and me on this beautiful day, and it's smiling, holding on to you tight. I guess our hearts can align, and it feels so bright. It's like your love has gotten to me. Go and follow your heart, doesn't matter how far. I can see it now, it's deep in your eyes. No way to define what we feel inside. Baby, baby, now I know. Baby, baby, gotta go. There is so much love to give, something's telling me it's right. When you came to me, oh I knew it's you, yeah, boy. The one to show me now and forever. No, you'll never be alone again. All day, oh yeah, all day. Please stay in my arms, boy. The one to show me if we're together. It don't matter if it rains. All day, oh yeah, all day. As long as you're in my arms, boy. Don't worry about tomorrow, for now you're everything in my day. I love the way you like a song, you know my heart. Cause you know me, know my heart. You're everything in my day. I love the way you know my heart. Yeah, alright. The one to show me now and forever. No, you'll never be alone again. All day, oh yeah, all day. I can let you know that you're my boy. The one to show me if we're together. It don't matter